tua le nei tai au amene. O le tai au le manu malo. O le tai au le oli oli. Praise the Lord. O a wata soifua manu malo le tua. O te whata alofa tu ia te oe. I le suafa manu malo Yesu Keriso. Le suafa lea. O mato o mai ei, mato te langi na vi ingo le tua. O te lo le suafa fo i lea ua kima ei lau TV. O le alava lea e. Upena tafa i langi o e mata mata mai ei. Hallelujah. O le suafa leo Yesu, le suafa manu malo, hallelujah. Praise the Lord. Mai e lulu ina, mai e lafo tu ina. Ai le ise mea tu watu wale ai tato o no watu so i fua i oma. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Lulu ina, lafo tu ina, ai le faa atu valeina. O lohu atu ana te ave a ui le papasili ona mawalunga. O te whaapa u atu yo a au e te whaia lau whinaunga. O lawa me tonu e maia Yehova e tofi o au au. Luluina, luluina, lafo tuina, le wha atu valeina. O lohu atu ana te ave a ui le papasili ona mawalunga. O te whaapa u atu yo a au e te whaia lau whinaunga. O lawa me tonu e maia Yehova le tofi o au au na. Soifua lo atua, soifua lo atua. Fa'alau leleia o wala, e mua mua yo uluma. E lo tama e o lo alofa. O le fua e angia i o lunga. Ele mawhai e whai totoa se oli, o na manu malo i le taua. O e tama e te whale loa i lo whale apitanga. Hallelujah, hallelujah, Hosanna, fifi le muro wanganga. Me ai se au benga tama whai mai, manu malo i lo mana. Soifua lo atua, soifua lo atua. Fa'alau leleia o wala, e mua mua yo uluma. E lo tama e o lo alofa. O le fua e angia i o lunga. Soifua lo atua, soifua lo atua, soifua lo atua. Fa'alau leleia o wala, e mua mua yo uluma. E lo tama e lo alofa. O le fua e angia i o lunga. E lo tama e lo alofa. O le fua e angia i o lunga. E lo tama e o lo alofa. O le fua e angia i o lunga. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah, Lord. Thank you, Lo alofa le atama. thank you, Jesus. Wa angia lo alofa. Amen. Praise the Lord. Ele mawhai e upu. Ele mawhai e matala. Na wha matala ina lo lelei. Yes, Na Lord. wha matala ina lo wha maoni. Thank You worthy God. you, Jesus. Lord, you are worthy. You worthy.
no, atu no, hei fo atu ia te oe. Hallelujah, Lord. Malano ese e fo atu ia te oe awa e tatau ia te oe levi e fa be atu e paia oe le tua ili amase te tele nara mana e tau ti oe e faia me sili e faia me matau ti Fafetaio falavalava, wo mato maloloai, wo mato saolotoai, wo mato manumaloai, ono lolele. Fafetai tama, fafetai lo manatu mahine tangata. Teta talo le tua, ia velo tortu manu malo mayolo walo pele. Efesuia ina yo mato manatu. Efesuia ina yo mato langona. Yo mato fanga longalo le lalolangi. Mameo te tele mai. O lulu ina I mato. Aya velo te tu manu malo. Mato te toe te patau la ya tu aya te oe. Awa walata lo toe a fio. Tamai te tau ia te ohe le vi. E te tau ia te ohe le whamanu. Ona o Yesu. Amene, amene, ma amene. Hallelujah. Vi ia le atua, o te whata alo whātu nei tae au, I le swafa manu maa lo o le tatou whaola o Yesu ke riso le Nasareta. O te whātalo whātu foi tato e ka alesia Samoa, Hosanna Church Brisbane, whapea foi wō mai masani, ma ainga o loo mata mai I le tato pokalame I le nei tae au. O se aso nei, o se aso e tā ua tele I le au kerisiano. A wā o le aso ua tato moli mawina ai, le toe tū, manu malo le tato whaola o Yesu ke riso. Na whaia oe maa ue lea tua, ia tatou mafuta maia. A whapea le eise tatou mafutanga ma lea tua. E ile mea nai misi I totonu o tatou o langa. Na whaia lea tua le naunaunga I totonu o le tangata. Ua na ona ia lava e mawhai o na whaatu muina. E le mawhai e ngaluenga, e le mawhai e tatou tupe, e le mawhai e taalonga, e le mawhai e le awa maalosi, e le mawhai e le ula ula, e le mawhai foi e lau whanau, po lau to lua foi, e le mawhai I nei mea umo nei lalo langi, o na whātu muina, le naunau ta inga o totonu o tatou loto. Whamaile Ioane ono foi upo e tolu sfulu ma lima. Na feta lai Yesu, whai mai o au o le a reto o le ola, o le sau ia te au, e le la ina o ia. E le whai mai Yesu, na au sau e avatu ia te oe le a reto le ola, le ai, na whai mai Yesu, o au lava lea, o le a reto o le ola, o le sau ia te au, e le la ina o ia. O le ale winga o le upu le la ina, o lona winga o le
fia ai, o le fia manao, o le manao i le mea ma le fia ai le mea, ai le aise mea o le nei lalo langi e mawhai o na whaatumuina. Na o Yesu lava, na le areto le ola, e mawhai o na whaatumuina le nau ta inga, po le mea nai misi i to tonu o tātou o langa. Tātou tatalo. Whaftai ta mā, whaftai mo le fuaina mai o lo walo pele e tō tasi. Ua whai o ia ma whafsota inga i le mātou vā ma oe. Ua mātou ma futa ai ma oe. Yesu, o oe o tupu, o oe o alii, o oe o le areto o le ola. O oe whatumuina mea o lo misi i to tonu o mātou o langa. Anganga pa ia awhi o mai, ia e whatasi mai i le mātou sauninga i le nei tae au. Ia e whatasi i to tonu o fale o ainga o loo mata mai i le nei tae au. I le swafo Yesu. Amene. Whamai le tusi o Ioane, lena tātou whaitauina, Ioane ma tā upu e ono, whai upu e tolu lima. O le vaenga lona lua o le tusi lea, na whai mai e Yesu, o le whatuatua ia te au, e le toi fia inu o ia. O le whatuatua ia te au, e le toi fia inu o ia. A tātou ai i le lalolangi nei, i le nei vai taimi, o lo o tele lava mea ua luluina ai whatuatua tangata. Ua tele foina isi tangata ua tumu i le popole ma le fefe to tonu o lato mawhauwhaunga. O nai foi isi tangata, o nai foi nisi tangata ua leiloa lato ngā luenga, ua le eise lato totongi. Ai whai mai Yesu, o le whatuatua ia te au, e le fia inu, e le toi fia inu o ia. Ia tātou tū mau pea, ia tātou whatuatua, ia tātou whaamaoni pea, whaamaoni tātou foai, whaamaoni tātou alofa o lesi, whaamaoni tā lai o le tala le lei, ma tā watu le alofa o le atua, ina isi tangata ua lei loa lato whaamoemoe. O loo ia tātou le whaamoemoe, ia tātou o e tufa, le whaamoemoe le alofa le atua ina isi tangata. Tātou tatalo. Ta mā, o ia te oe lava, le vi inga, le whaamanu, ma le whaaneetanga. Whaftai ta mā. Whaftai ta mā a wā whai mailau upu, o a mea mātou te popole iai, ia mātou tu uina atu ia te oe. A wā o loo e manatu mai, ia i mātou. O te whaftai mo le foai o lau e ka le sia i le nei tae au. Ia e whamanuia ia i lātou, ia tu maulau upu lea ia i lātou. I le feta laina o Yesu, o e whatuatua ia te ia, e le toi fia inu i lātou. O le e sau ia te ia, e le la ina lātou. I le swafo Yesu. Amen. Whaftai le tau fuai le nei tae au. A whape ue mata mai foi ai e te mana o foi e fuai, o loo iai foi lo wawanoa, i lalo le tatou screen, o loo iai ia le information, e mauai o tau le awanoa tau te fuai iai. Ia, tā pena le tau loto, ma sauni mo le upo le atua, o le tātou whailaunga nei tae au, o loo mana mea to o tasi, o oso Sam Lavatai. Le taimi neo le taimi o le tātou communion po le tātou whamanatunga. Tātou te whamanatu ina ai le toi tū manu malo mai o Keriso le nei tae au. Whamanatu ina ai le lalolangi le toi soifua mai o Yesu Keriso. Na manu malo a Yesu i le oti ma le tunga mau. Whamailo le Paulo e lana e ka le sia koronito mo mua koronitos mo mua mata upo sfuru maratasi a mata mai le luas furu tolu se yo le luas furu fitu
mua koronito su maletasi, fai tau mua mai le lusu le tolu se yo le lusu ma le fitu. Fa mai Paulo, wa o foi nei na o maua mai le li le mea na o tu ina atu i ate o tou. O lea lava po na whaala i na i le li o Keriso, na ia tango ai le areto. O ia whawhetai, ma tofi, ma whai atu, i nā tango ia, i nā ai o lau tino le nei, o tofi, ma sui o tou. I o tou whaia fōi le nei mea ma whamantunga i atea. O tango fōi o ia le ipu. Wa uma o nā ai o na whape atu. O le ipu le nei, o le whianga inga fōu le i lo toto. I o tou whaia le nei mea ma whamantunga i atea. I aso uma tau te whainu ai. A wā o aso uma tau te ai le nei areto ma whainu le nei ipu. Tau te whailoa tu ai le maliu o le alii se ia fio mai o ia. O le nei, ai se ai le nei areto pe inu le ipu, a le alii ma le wha le tatau. E nofo sala o ia le tino, ma le toto o le alii. Whamare tuspai, whamai ona tanga o le Iesu le areto, po le whalawa. Ona tofi le i o le whalawa. Ma whai atu i ona o so whamai ia taua ai i ai. O teimi uma tau te ai o tau mana tua. Lo umaliu ma lo toi tu. Le tino leo Keriso, leo a vea i ta ua ma tino Keriso, o e maa ua ta ua le tino Keriso, aisea o na leo a ta i ai le laulau le tua, leo a ta tali sua i le laulau saunia i Jesu Keriso. O na uma lea, o na tango leo o ie le ipu whamai o whawhetai i le atua. O na whapa ia leo le ifa mai o lau tino, o lau toto le nei. O le toto le nei o le whenga inga fau. Wa whamalingi inga, mo oe mau. Le toto leo le whenga inga fau, leo ma mai ta ua, leo ma fuai, o na ola ta ua leo langa sa o loto. O le laulau leo whamai o le meals, te heels. Whamai o le laulau po o le taumafutanga e iei le whamalolonga. Whamai le isa ia e lima sumal tolu. Alona whai upu e tolu. Se i o atu i le lima. O le mana lea o le communion, po le mana lea o le whamantunga, po le mele na whai e le atua i lungo o le sātaulo mo e maa uma toi tu mai le tunga mau. Whamai ua on ino sia ma tu la foina o i e tangata. O le tangata whanoa noa. O masani fo'i ma le tinga, e peise i walu ese mata i ate ia, wa ino sia o ia, ma tātou le mana ngatu lava o ia. E moni, wana tau ave o tātou tinga, mana tau ave o tātou whanoa noa, a o tātou manatu o ia ua taia, ua fasia e le tua, ma ua whatinga ina. A ua manua o ia o na tātou soli tula fono, ua momomo o ia ona o tātou wa mio leanga. O le a inga e file mu ai tātou, sai ona lunga lea, o ona whālawa la wāfoi, o malolo ai tātou. Le tai hao le nei, o le tai hao le wha malolonga. Wha mai isa ia, mai e tolu mea ia na wha malolo e le tua e nana wha muntunga. E lana communion. Mua, mai na wha malolo e le tua le fale mafau, fa malolonga, fale mafau, fa malolonga, fale langona, mental healing. Mai na sau o ia fa malolo i o tina. O ati ngā e whai e tangata i ati o ele tai haole nei, wa e malolo o no Keriso. O mai na sau foi o ia, e fa malolo i o tātou whanau noanga. A whai o e whanau noa le tai haole nei, o le toto ma le tino Jesu Keriso, le mana lea, e ma whai e o ne malolo i o mental healing. Lona lua wha mai na sau o ia wha malolo. I o tātou mai whale tino, wha mai o na whalawa la wā, ua malolo ai tātou. O a mai o mo le tino i ati o le tai haole nei, o lo iei le malolonga le atua i ati oe. A whapeo lo maua oe le toto maua lunga, lo maua oe le suka maua lunga. O le tai haole nei,
E te malolo ai le suafo Iesu Keriso. O le tae aole nei e te tango ai e talia le whamanitunga ma talia le tino ma le toto Iesu Keriso. Tu leo lima i mea nai ti ngā lo tino. O na e tatalo lea ma e whai lea tua. Whawhetai leo whamalolonga le nei tae ao. Whawhetai le toto Iesu Keriso. Ma lona tino o malolo ai le nei tae ao. Lona tolu. O lesi whamalolonga na maua mai. I le sa tauro Keriso na maua mai le whalawa le areto. Ma le waina fau. O le whamalolonga le olo wanganga. Tae ao le nei o mana o le atua e whamalolo wanganga. Mana o le atua te talia le whaolatanga Iesu Keriso. Mana o le atua te malolo wanganga. Au le koe pisi vale lo wanganga e nofo lo wanganga e tau nonoi e le atua. Talia nei le whamanatunga le nei tae ao. Malou mautinoa. Wai malolo i o manatu maulangona. Wai malolo i mai uma po ngasi lo tino. Wa malolo lo wanganga. Ona ua manu malo Iesu Keriso le nei tae ao. Mai le tunga mau. Ma le oti. Tātou te talo. Ta mātou te talo le atua le nei tae ao. Au talia ina le whamanitunga le atua mātou te talo le tino Keriso. Malona toto le nei tae ao le atua ia vea lea ma malo tau. Ia vea lea ma me wha malo loa i mātou. I o mātou tino, mātou manatu, mo mātou mawhawhau, mo mātou anganga le atua tamā. A wāle whita ma le whaingatā le atua le olanga lo sau nei. Mātou whaafo iai le vi inga i ate oe. Ona suafo Iesu. Amen em amen. Whatalo whatu, le nei tae ao, le suafa manu malo Iesu Keriso, le tātou e ka le sia. Pea fo i o wō mai e masani ma ainga, o lo mwhai ona maua mai le tātou sauninga le nei tae ao, i lunga o upenga ta whai le langi, po whea lava le mea o e mata mai ai lo maota, po lo fale, lo lawa, po o lau telefoni whaaveai, lunga lau ta avale, mātou te whaatalo whatu le nei tae ao, i le suafa manu malo Keriso, whaafitai fo i o le nei awa noa ma whai ai ona tātou toi mafuta le nei tae ao, tātou te whai sauninga ai, i le aso toi tū, o le tātou alii o Iesu Keriso. La whaitawina le tusi, le nei tae ao, mo tusi pa ia le nei tae ao, a wāset se upo le atua, e awa o inai tātou, i le tātou sawalinga le nei vaitaimi. O le tusi e mua maile le mua koronito, a lona ma tā upo e sfulma le lima, o te whaitawina mai le whai upo mua, se i o i le ono, ona toe si i leo le whaitau i le whaiupo e sfulma le whā, a pia fo i le whaiupo e lua sfulma le lua, ona whā uma lea i le whaiupo e lima sfulma le lima, o le tusi lava lea a koronito, mua, o lona mata upu e sfulma le lima. Le au soe, o te whailo atu i ate o tou le tala le lei. Na o fola ina atu i ate o tou, na o tou taria foi, o lo tu mau iai fo i o tou. Wola fo i o tou, pe a whaito te taofi mau i le mta upu na fola ina e a uiate o tou. Pe a whaiwa o tou le talia fua. A wā, wa umona o tu ina atu iate o tou mea mua, o mea fo ia na o maua mai e a. Na maliu Keriso, sui mo a tātou angasala, e pei ona tu sia, na tanu foi o ia, ma toe tu mai le aso tolu, e pei o upu watusi. Na ilo foi o ia e kefa, po Peteru, ma le toa se fulu, ma le toa lua. Fai upo su ma le wha, fai mai a fai foi, wa le toe whaatuina mai Keriso, po wa wha lea ngā ina le mātou tālai. Wa wha lea ngā foi, lo tau whaatuatua. Fai upo e lua su ma le lua, fai mai awa, wha pei ona oti uma ia atamu, e wha pea fo'i ona wha ola uma ia Keriso. Ma le whai upu mo le muli, whai upu le lima suma le lima, le o tie o whea o iai lo tui. Le tuunga maue o whea o iai lo manu malo. O aso o whape nei, e tele ni fesili, ua fesili ngia e tangata.
ona o se taimi mua le nei, ua tupu ai se mea whapea, i le nei au nā tupulanga. O se taimi mua foi le nei, ua loka umai atu nuu, ua tāpunia atu nuu, ua le mawhai o na whioa ai tangata. Ua tele foi la fesili ua fesili ai tangata. Le nei vai taimi. Pe toi o le lalolangi i le mea na masani ai. Pe a o le atu maua i pea whapea. Tā fiofi, le mawhai o na whioa ai. O le tele fesili e tangata o fesili ai, i le nei vai taimi. Ona fesili ona o nisi o lo popole. O nisi foi o fesili o lo fai pe mafua ona atata mai. Ona o le fefefe ma le mautinoa. A wā ua tāwhiofia mea umai atunu. Wa le mawhai ona o a inga e asi isi o lantou a inga e peo na masani ai i taimi o eseta. Wa le mawhai ona o tangata i e wheo ai isi atunu e asi o lantou a inga mātua matamā matina uso matua whawhine matua ngane. Wa le mawhai ona wheo ai. Ona le alu le tāwhinga po le puipuinga mālo tai tō tasi o lalolangi. E sā ona te wheo ai tangata e nofo lava tangata i e lona whale. Telefoi o nisi, wa ole le mautonu i ate i latou. Ona wanga luenga wa tapunia. Wa le maua ni tupe. O le ala le alaina fesili isi. Lau kerishano foi, wa fesili ngia foi, ona o le tele o e kālesia, wa tapu tapunia fai to toa o maota po o fale tapua iai. Ona o whaasai le malo. O nisi foi na tu e whai poipo. Lewa na fua whai poiponga. O nisi foi o e whai o lantou aso whanau whapito. Wa lewa na tā pena masau niuni a inga. I whai poiponga ma aso whanau. E o mai whaatasi ai. A le taimine i wale aima se mea o. Ona o lewa tāpunia le lalolangi. No vai atu fo i lunga le vai aso le nei. Lungo upenga ta whaelangi. Mata atu. I nisi o tua a, ta māma tina. Mātutua, o uso, matua ngane, matua whawhine. E o le whanau. O e pele i tātou. O mali liu. A wale mawhai o no atu. E mafuta atu i a inga. O le mawhai fo i o no atu. E so tai. Ma tu a ao whaatasi. E fe so ani i whaala velave wa tutupu. Ma fe mawhana i le tasi. A ua le mawhai. Ona wa tapu nia mea uma ale lalolangi. Peile o mai se manatu ma se salo i o tātou loto. Ona tātou waai mea o tutupu. Ele ona atura ia o le atua. Ele ona atura ia o le olanga whale tangata soifua. Ona na fausia i tātou e le atua. Tātou te mafuta. Na fausia i tātou e le atua. E whapea na tātou whai mafutanga. Na fausia i tātou e le atua. Tātou te o mai lotu. Tātou te whaivi inga. Ma tātou whamanatu le toi tū male. Manu malo ke riso le nei tai aho. Mea le whamaile tu spai ia e perus fulu. Alono whai upe luas fulu ma lima mai. Aua tau te whaatala le mafuta whaatasi. Ai talo whai. Wa le mawhai o na whai nei mea. Ona ua tāpungia le lalolangi atoa ona o le siama. Siama po le wha mai lea. O le corona. O nei mea uma. Wala ona whai tu la fono malo. Kampani ma whale whainga luenga. Tā whiofi tangata. Ono le oti. Po le maliu. Tulou. Mana o le malo e tā whiofi. O iwa i loa ai
le mea sili o na whewhea le tangata soifua. The greatest fear of mankind, leo o whaahali. Le mea sili atu o na whewhea le tangata soifua, o le oti po o le maliu lea. Awa fo o le maliu ele popole le oti po le maliu po ai tatou. Ele popole le maliu pe te mau au tupe, pe leini au tupe, ele popole le maliu pe te la poa, pe te tino le lei, pe te pae, ele popole le maliu pe te matua, pe te feololo, pe te talavou, pe te tamaititi le ai, a o lava le taime sau le oti e sau le oti. E whamai le tuspa ia. Na mafua o no o mai le oti le lalolangi. O nau a kamu. Ma eva. Whamai le tusia ke nese no na mata upu e lua. Whamai na tala noa le atua ma atamu. Whaalongo le te apolo whamai le atua a kamu. E tanga ne e aim la au umalawa le tonga la au le nei. Ai tasi lava le la au e sao na e ai ai o le taimi lava e te ai ai e te oti ai o le la au le ilo ai le leima le anga. O nā lenga i te tūsu mai e le oti i te tonu le tūspai o i nā fō i leana i loa ai e ti apolo. E le maho e iso na mana ma whai ai o na whaase se oe. E le iso na mana bo sanga pule ai oe. Paulava le mea le mana o e le satani e pule le oti ate oe mau. Leana mana o e lo le satani ti apolo e whaase se a tamu wa eva ma whai aku ma whamai mo i la male tua. E auanga i lua ai umla umalava ai sea. Lana lai loa e satani o le taimi lava. E anga sala ai a kamu ma eva. O le taimi lava e le ustai ai a tamu ma eva. Pule le oti le tangata soifua. Mea foi nā le mana o iare ti apolo tātou te. Anga sala ma tātou, anga sala ma tātou, anga sala ma songa, anga sala le lalolangi. Aisea. O na lai loa le ti apolo, o le tele o le anga sala o le lalolangi, o le tele fo ina o lana pule ma le pule le oti ya te oe maa. Fa mai le Roma e luas fulma le, luas Roma e ono, ono fai upo e luas fulma le tolu. Fa mai o le totongi, o le anga sala, o le oti. The wages of sin is death. Fa mai le tusipa ia fa mai o le totongi o le angasala o le oti. E na sau le oti ia a kamu. Ina ua angasala a tamu. A o le tai ao le nei, le ka le siae, Samoan le tai ao le nei, fa mai Paulo le tai ao le nei, o le tai ao, o le tala le lei. O le tai ao le nei, o le tala le lei, o le tai ao le nei, o le tai ao fou, o le tai ao le nei, fa mai e tāwito, o le aso le nei, na whaia Iova, tātou te oli ma tātou fia iai, aisea, lana lea ua wha umatia e Jesu Keriso, o lea ua manu malo Jesu, i le oti manu malo Jesu, i le tunga mau manu malo Jesu, i le angasala. Mea nā le fa mai Paulo le ka le sia Koronito, le tala le leile nei no fai atu mo mua i ate o tau na maliu Jesu. This is the gospel. O i le whamatala mai le tala le lei, the gospel, the good news. Fa mai na maliu Jesu, ai se ana maliu Jesu, na maliu Jesu o na oe mau. Na maliu Jesu o na tau anga sala, fa fena i loa na maliu Jesu o na tau, ana ne fa mai Paulo, mai na tu sia, mai le amatanga, le tu singa, le tu spaia. O na whamai leo Paulo i le whaiupu na whamai o na tanu leo ke riso i le tunga mau. O na to e tū mai leo ia i le asatolu. O na alu leo ia whailoa i a petelu. Ma le au so o Jesu ke riso. O le tala le leile nā mo oe mau le nei tae. O le tala le leile nā leo e tonu le tātou lalolangi. Le tala le leile nā e mawhai ai o na tātou whao matia le oti. E mawhai ai o na tātou whao matia le hanga sala. E mawhai ai o na tātou whao matia le tunga mau. A wai whamare tu spai ana whapele to tu Jesu Keriso. Mai mau le taimi tātou te whai e tātou lotu. A le whamai e le whai upas fulma le wha.
mai ana le to e tū ke riso. Whamai mau le tātou tā lai i rea o ngāro tātou whātua tua, lai tātou te whai ma le pepelo ai whamai ea, wa tātou manu malo, ona ua to e tū mai ke riso mai le tunga mau. Hallelujah. Mai na maliu Yesu, ona a tātou angasala. Ai whamai le tuspa ia i le lua koronito e lima rona whai upu e luas fu malitasi. O mai le lua koronito na e lima whai upu e luas fu malitasi whamai awa o ia. Na le iloa se angasala. E na whai e le atua o ia ma angasala. Whamai le tuspa ia o Yesu Keriso e le eisanga angasala. E whamai na tango le atua wa tua tātou angasala i lungo Keriso. E ave o ia e whai ma tātou angasala. E whamai Roma Paula tusiolo ma whamai o le totongi o le angasala o le oti. A whapela e le angasala Keriso. E le tatau na oti Keriso aisea o na le angasala o ia. Ai whamai le tuspa ia mai wa tango le atua, wa tū lau angasala, tū a koe mahau angasala, whaatia tia lungo Keriso, o na ave leo Keriso, e whai ma tātou angasala aisea, o na ele ma whai o e mahau, o na tau ave ta angasala. Maali e o le mele tupu. O lona winga, a whapele i angasala Yesu. Ta tauna le o le hoti a Yesu. Langa le whamai le tusipa ia. O le totongi o le angasala. O le hoti. Oi la le ngaoki. Whamai le tusi a Paulo e Roma e ono whamai. A wā a whai ua whaatasi tātou le whaatusa o lona maliu. O lona winga a whapea ua oti whaatasi tātou ma Keriso. O lona winga le taimi lena oti e Keriso, le taimi fwoi ngā renga yoke e fwoi maa. I ka hanga sala. Whamai le whai upo e valu. O le Roma e ono. Whamai a whai fwoi ua oti whaatasi tātou ma Keriso. Ua tātou tā ofi tātou te ola fwoi whaatasi ma ia. O lona winga whamai a whapea na oti Keriso ona o tātou angasala. Lona winga o ngā whainga oki o e mau. O lona winga o nā o whioti tā ua, o whioti tā ua le angasala. Nau o maliu Keriso, maliu o koe maoe tu lau. O le mele nā, te le o Kerisiano. O e sa fia e, tuna naunga le olanga. Sa fia inu pia ula ula. Fai te anga. Alu I kalapu ma mea whapena. Ai o le teimi nei whamai e laku. Saulu ti Apollo, saulu ke mongi, e waku seimi masale we se. O mai tātou o. O le fo ka mai le whaili rena nei tātou te o, tātou se siva ma tātou o ngā. E whiu le ti Apollo, mbara ti mongi, e waku le walia. Ai le ma whai ona te tuirunga aisea. Lana rawa mali liu o whioti. I tuina naunga le o langa. Ai a whape sau le ti Apollo e waku lesi vaenga. Ai muri ei, mai ia mai, kako o lere whaide pākihi. Ala he onga ngā. Ona e muri lea, pe tā muri lea, isi Kerisiano i kam. O lono winga, o le ngā lava ele o oti le anga sala, ngai te tonu ia te oe, o ngai kere I oki le anga sala. Hallelujah. E mana o mia. Lo wola. I se o langa o le toe tū. Mana o mia le tātou wola I se o langa o le toe tū. Yaso umo le nei o langa. O mea nei whamai e tu se kalatia lua anum whai upo se fulu whai mai. E leo toi ola au. Au Keriso o lo ola I te tonu I atea. Aisea,
lana lau ola I le olanga whatu. O toi ola I le olanga toi tu. O lau ola I le olanga toi tu le whamai le tuspai whamai. A whapenga koe ku Yesu, tātou te mali li e uma. Le whaua koe kukua koe ma tātou. O lono winga o nāwai te tonu I ate oe le mana le nā, le mana o le toi tu. Wa whamai le tusi Roma no e valu no whai upa suma tasi whamai. O le anganga le nā, the same spirit and power that raised Jesus from the dead. 12 in you whamai o le mana nā, e to male anganga, nā na whatuina ke riso mai le oti, whamai o ngā whoi ko kongu I ate oe. O lono winga, a whapeo le nawe e talia ina Yesu ke riso mo o lima o whaola. A whapeo le nawe e ola I le olanga toi tu. O lono winga, o nai e le mana o le tua ngai te tonu I ate oe. O lono winga, o le nai te wheluai ma le mana. O lono winga, o nai e te oe le mana lea na whatuina ke riso mai le toi tu. O lono winga, e whamai, e mawhai ai oe le mana lea, mawhai ai oe ngai kanga kuri ke mongi. O le mana foi le te mawhai ai o ngai whakongwinga le virus pe te whakongwinga le whamai. Le alu le lalolangi le te whakongwinga mawhai ai ka ofi. E ke le o mai kongo lo whale le swafo Yesu ke riso. O le mana foi le nā. A whamai lau a inga po lau whanau I ate oe o le tina lo ulu ma kanga whahe e au lima aisea. Tanga naua ia oe le mana nā mana o le whatuina le mana o Yesu ke riso. Lenga whakuinga ke riso. Whapea fo nai maua oe I le tae aole nei I le toto maua lunga. Whakongu le toto maua lunga e le wifo I lalo I le suafo Yesu ke riso. A whapea fo nai maua lunga lau suka. Aua koe me Somalia a whai le suka. Whasau I lalo. Aisea o ngai le iaise ai a tatau. E mai nai lau tino le eise I a tatau. O anga sala ma mea ngai saua I a ke oe. O ngā oe naua ia te oe le mana le toi tū, naua ia te oe le mana le anda wha toi tū ai ke riso, o le nā ke whelua I ai, o ngā oe koe kū. Hallelujah! E iei le tina o le mātou e kālesia, matua. Le wana mai nei tina. Lua le whātau sanga talu ai. Nā vei o i le whale mai. A wako whamari fo mai, wale to iaini kofi kinga, wale mawhai ona to toa, koe whai iaini sifi, wale ko iaini vai la au, wale ko eise mea o ngai a te ia. Ai whai le kala, le alo le filoma tua lea, mai whawhatai fo mai, me siri lau o maua lau ripoki, ai le siri atu lau ripoti, le ripoti o Yesu ke riso. Wa tu mai le whanau le loma tua le halo le loma tua le wa tu mai le mano le toi tu ma whamai e le oti le mātou tinga e ola. E o mai lava le taimiri nei o la lava e soifua le loma tua le aisea. Langa le sava vali le vaenga lea e sava vali le mana le toi tu le mana lea na wha toi tu mai e ke riso mai le oti. Hallelujah. Te loa au sau ni atu tāpena pena atu le. Nenei sosa. Whamai le upua le atua I atea. Whamai, I am racing up an army. Whamai le atua leo au tango e whaatau ni mai lau ami. Tangata malolosi. Tangata o le asava vali I le mana o le toitu. Whamai le atua whamai o Samoa o le amata mai Samoa. O le atua e nei mai Samoa. Te tonu tangata Samoa. Se ami e mai ta talo. O mai ne tu ala mai te tonu Samoa ni tangata e ola I le ola toi tu. O le ola toi tu o na fe wai a fa mai te talo atu a fe ola tangata. Wo tanto le taimi le o le mano le toi tu o ke riso le makau kia ka mi ngai aso le ngai o le mele tu pu lalang fa mai le tua mai le nganga o le tu mai le nganga o le tu mai le taimi le nei o le wa kango ai e si lunga le realm o le spiritual realm.
Mai le tua le o kanga si ilunga le mawalunga o alu mea whaleanganga. Mai le tua le o kanga si ilunga whatua tua lau whanau. Mai le tua le o tango si ilunga le mamalu lau whanau. Mai le tua le o tungo tu ilunga le malosio le whaunga le ilu whanau. Le tai aore nei a whapeo nai e te manao e te lewe le amia le tua nei tai a whapeo nei te manao e to si ilunga lau whatua tua wana mena te tupur tai aore nei si ai o lima tu ifo lima nei tai ao ma to ia tu ye mo le manna le tu ye ya te le manna le tu le na te fel wai e le manna le tu nga inisio tato Samoa ma te mai le tu na ye le manna na e ma fai ai ona fa malolo mai e le ko o ai tanga te Samoa ka ula iku ma ka ula sea na o tanga to le tu la ye fa unga le tu o lo fe wai ma le manna le tu Yesu Kristo o fai tau atu foi le Ele maleko suma le tolu ana le fai upo tolu. Le tala o le toe tu. Fai kaua. O mai o lai o fa fine, ma reta le tala. Ma reta le tina ia kopo. Ma le loma tu o Salome. O mai o lai atu loma tu o ia le tunga mau. Tal fai tau atu, tal fai tau atu tusilia. Mai o lai atu ma i tina hia le tunga mau. Ai wha mai, karakala ngō tina ia. Wha mai, o ai se ngā ke furi e se inga le maa. Se i kako aku ai e tuus e whasua au o ia. O nā musu ina le o au. Pei se mea mai le anganga pa ia. Wha pea mai le atua wha mai, e iei tina to o tolu ie mata mai le tae haole nei. O lo sai tia oe. O lo e nofo pe o lete nofo e se pongi sa pe o lete nofo e se pa pe o lete nofo e se fale e pui ai oe wale mawhai o ne minoi wale mawhai o ne alatu i wale mawhai o ne alu i o na o le telo mena fitai ai ma o le tai aore nei whamai e sukariso o le tango ai e furi e se le maa nai le whai to le mena ai ta tala oe te alu whatau nuru fina ngalo le tua. O mai le tua la tango e furi e se le mana, furi e se le mea ngai poloka i oe. I le tai aole nei, a ta tala le mea nai se whamata mata oe le tua, i manuia o le tua, ma leu savali. I le mana o le toe tu. Hallelujah. Wa umma le tatou launga. Ai, a whapeo le te alala mai le tai aole nei. O nā lava e pūlea o e leanga sala. O le tai aole nei. E te whaatanga ina ai e suke riso. E sau to tono lo olanga. Ina i e ola. E pei o le ola. O le tangata o ola le mana o le toe tu. A whapea foi o e kerishano e te foi tua le lalolangi matuina naunga le olangi. O le tai haole nei. O le tai haole tala le lei. E te toi whai atua Yesu Keriso. Yesu whamangalo mai a. A wafa mai le tuspa ia. Wha mai o toi whatuina mai Keriso mai le oti. Wa le iaise mana. Pe le toi iaise ai a te tau. A le oti ma le angasala. E pule ai o le tai haole nei. A whapela e te manao, e te taliaina le whaoletanga Yesu Keriso le nei tae au. O le a whaisi ka kalo mo kakou. Aua le a misia le a wanoa le nei, langa iei mea i e te tupu le lalolangi, wha mai le tuspa ia, e a mata mua mai le tufa le tino, o na o mai le tufa le nganga. E iei mea lilo, pei o le wha mai, pei o le virus le, e whewhewhei tangata le taimini nei, pei o le virus le, mea le vai e tātou. E le vai e le virus le, ai sau. Wha mai le tua e whape nā le mano le nganga le tua le la sau, e le vai e te tangata, ina ua tau nuu atu, waku lava ia oe. A whapela oe o le te manao le tai hao le nei, we manao le mana le Yesu manao te whaola inga le nei tai hao. La whaile kā koko kalo. Muni mai le nei te talo le nei tai hao.
Le atua lo mātou te mā. Whaafitai le atua i la upu le nei tae au. Wa o manao o te oti le angasala. Wa o manao e le to e pulea le angasala i a te au malo ainga. Ai pule oe Yesu Keriso i lo loto malo ainga le nei tae au. Wha mangalo mai au le nei a tae au i au angasala. O te talia ina o Yesu Keriso. O te talia ina oe a vea ma pule, a vea ma tai, a vea ma ulu o lo nei o langa. Ia mua te tonu oi mea umama o te whaia le atua. Mo lau wha o le tanga. Whaafitai lau wha o le tanga Yesu Keriso le nei tae au. Wa o manuia ono Yesu. Hallelujah. Lesi mea na mai le atua i ate au. O te talo le mo wha malolonga. Pei ono whai atu le taimi wa whanua. O nai ate oe le mana ngangat whatuina i Keriso. Le tae au le nei, o le atatou te talo. A whape o le ane mea ngai ti ngā i lo tino le nei tae au. Tari tonu nei o nau whatuina i Keriso le mele nā. A whapea fo i eini miti po ni mea na watu le atua i ate oe a ua whioti ono le tele o mea pisi mai le uolanga ma le tele o mea mai whaso sae mai i ate oe ma le uolanga i le nei vai taimi. Tātou te talo i le atua te whatutu mea na. Hallelujah. A whapea le mai le Amerikanka le maua so i ate ia le meolo le ti ngā le ulu. Ti ngā e kua i. A whapea oe le tangata ngā ngai ki ngā mele o tuolo ulu le tae aone nei. Te talo le suafo Yesu Keriso, le mana le atua na e whatuina i Keriso, le mana fo i lea i tonu i ate i mātou te whatonu wai le ulu ti ngā e alu ese le suafo Yesu. Hallelujah. Whapea fo i oe na e le tuli, le ukuli lea, le tuanga vale. O ngai e whai ma whaso e sa i ate oe pe e sa vali. Manao le atua e whamalo olo le tae au le nei. Tu o lima i lo tuli nena. Ku ye o ao malo fatu tu malo fa moe e fa malolo e le tu le nei tae le swafo Yesu fa fatai le tu le mana o tu mai na ya te mato te malo fa malolo ai i le tuli le nei tae mato te tuli se nai le tinga ono le swafo Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Le nei tae po ala va ni ngase o le tino i ate oe ngase o le mafau. O lo iele mana na whatuina Keriso e whamalo ai oe le nei tae au. Tātou te talo, te māmatou whawhitai lau upu le nei tae au. Whawhitai lau whamalolonga le tua le nei aso, o mātou malolo, o mātou saoloto, o mātou maua le file mu, o na ole toi tū manu malo Yesu Keriso, o ia te i mātou le mana lea na whatuina ai Keriso, mai le tū mamau, o mātou wola ai le ola, o le toi tū, o no le suafo Yesu. Amen. Ia ma o Vanessa lea mātou te muli tuai le whawhitai tele lava le nei aso o no le whamanua ina o lo taimi tātou te whaisau ni ngai le nei tai au. Talo i whapeo na whamanuia i lau whalongo po la lava fo i se upu o se fo i lau whafonga le nei tai au whamangalo lau au auna mātou te talo le i whapeo na whaatasi pe le atua i mea umalava tātou te whaia le nei vai aso tātou uo ma le tātou i loa. O le nā ua ia te oe, le mana lea na whatuina ai Keriso ina ia tātou wola i le toe tū o Yesu Keriso. Tō whāso i fua, ia manuia, tātou whailoa i le vai aso fau. Amen.